Hej, witam was serdecznie, witam panie, witam panów, słuchajcie, ja jestem Niklaus, kocham was, jesteście najlepszymi widzami, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, wejdźcie na G2A, zapraszam, wejdźcie na Facebooka, na Twittera, pamiętajcie, zawsze przed filmem subek i łapka w górę i zaczynamy. Chciałem tak jak topka YouTube'a się zachować. Mam nadzieję, mam nadzieję, że to zapropsuję. Ale przejdźmy do tematu. O czym chciałem pogadać? Chciałem pogadać, no zgadnijcie jaki będzie temat tego vloga. Na pewno nie macie pojęcia. Na pewno nikt z was nie patrzył na tytuł. Słuchajcie, seriale. Czy jesteście fanami serialów? Czy jesteście maniakami serialów? Jakoś tak które podejrzanie. Seriali, bardziej chyba seriali. Także czy jesteście maniakami seriali? I jeżeli tak, to jakich? Bo słuchajcie, cofnijmy się daleko. Cofnijmy się lata wstecz. Jak Niklaus był, teraz jest taki, to wtedy był, no, taki. Jakie seriale oglądałem za bajtla? Czterech pancernych oczywiście. Cztery pancerni to myślę większość z nas oglądała. Ludzi w przedziale wiekowym 10-40 i starszych. Cztery pancerni oczywiście, potem na placu zabawa w czterech pancernych oczywiście. Ja zawsze byłem lufą od czołgu. Nie powiem wam czemu. No, stawka większa jak życie, oczywiście Hans Kloss. I tu już TVP1 mi wdupia w tym momencie pewnie prawa autorskie i szykuje pozew zbiorowy na mnie. No trudno, podjąłem ryzyko. Jestem twórcą, który jest skłonny do ryzyka. Tak, to z takich starych tych przedwojennych, co ja gadam, z tych starych seriali. Potem długo nic tak naprawdę. Znaczy miałem też taki epizod, nie wiem czemu, że oglądałem M jak miłość. To było tak w podstawówce mniej więcej. Normalnie oglądałem M jak miłość i ciekawiła mnie ta akcja, nie? Ta akcja, co tam się będzie działo. Czy zduńscy sprzedadzą przetwórnię, czy Kinga się dupi na boku i zdradza Piotrka, nie? To czarna karta historii, ale jakoś tak to było. Moja świętej pamięci babcia to oglądała. Wieczorem ja zawsze jakoś tam do niej przychodziłem i jakoś tak wychodziło, że w sumie to oglądałem. No oczywiście nieodłączna część przez pewien okres czasu niedzielnych obiadów, czyli serial Złotopolscy. Ta na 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 na. Nie, ja nucę Klossa. Jak to było? Złotopolscy, czekajcie, motyw ze Złotopolskich. Kojarzycie motyw ze Złotopolskich? Czekajcie, ja go zaraz znajdę, bo sobie nie umiem przypomnieć. To jakoś tak leciało, tam było ten Wiesiek, tam gadał w mordę, nie? Złotopolscy piosenka. Jestem ta tylko dziś. Ta. Czekajcie chwilę. Ja to wszystko robię na żywo, wiecie, ja nie tnę tych vlogów nigdy. Uwaga. Dobra, bo tutaj już prawa autorskie lecą mi pozwy. Tak to było, moi drodzy. Złotopolscy to jest nieodłączna część, była praktycznie każdego niedzielnego obiadu. Dziadek tam zawsze się... Ten Wiesiek. Tak to było. Ja to tak w sumie oglądałem jednym okiem, na pół świadomie, nie? Na pół świadomie. No, a potem tak już z świadomych takich seriali, które oglądałem bardzo długo i tak bardzo mnie wciągnęły, to były tak na pewno Zagubieni. Serial ten oglądałem, nie chcę skłamać, wszystkie odcinki tak jak leciały normalnie na AXN, chyba 5 albo 6 lat. Tyle to chyba zajęło, mniej więcej 5 albo 6 lat oglądałem Zagubionych. Nie opuściłem ani jednego odcinka, obejrzałem od początku do końca i według mnie, pomimo że tam po 3 sezonach, było ich 6, fabuła już się zaczęła, takie rzeczy się zaczęły dziać. Najpierw to oglądałem z moją mamą, potem ona już odpuściła, bo już generalnie nie mogła tego przeboleć, co tam się dzieje. Ale no 5-6 lat życia na Zagubionych spędziłem i według mnie to jest jeden z lepszych serialów, jakie naprawdę się pojawiły kiedykolwiek. Potem Doktora House'a nie widziałem jeszcze
nie widziałem jeszcze ostatniego sezonu. Oczywiście, jeżeli ktoś napisze jakiś spoiler w komentarzu, to usuwam komentarz, blokuję jakąkolwiek komunikację, zgłaszam do prokuratury i kręcę o nim hejterskiego vloga, naprawdę, klnę się. Za spoilerowanie w ogóle, moi drodzy, powinien być wyrok, sztum, waga, 15, bez możliwości wcześniejszego wyjścia. Dokładnie tak to powinno wyglądać. Także Dr. House też mnie bardzo wciągnął, też uważam, że to był świetny serial. No i potem w zasadzie nic, nie chyciły mnie jakoś ani Gra o Tron, ani House of Cards, ani Chirurdzy, ani Przyjaciele, ani nic z tego już mnie jakoś nie zainteresowało. Już żadnego z tych seriali nie oglądałem, a no, że tam widziałem z każdego po odcinku 2 jakoś tak mimochodem, bo ktoś oglądał, nie? I gdzieś mi to tam w tle leciało, ale tak to nie. No i obecnie oglądam serial Wikingowie. Leci 4. sezon serial Wikingowie, bardzo fajny serial. Ja troszkę tam historię znam tam, podboju Wysp Brytyjskich przez Normanów i tak dalej. Znaczy to jeszcze nie te czasy, co ja gadam, Normanów. Przez Wikingów, bo też się o tym uczyłem na studiach. I tam ten serial naprawdę jest taki historycznie, no jak to mówią po angielsku, historically accurate. Że po prostu fakty, które się tam dzieją, no z grubsza mniej więcej, nawet troszkę więcej niż mniej więcej, zgadzają się z tym, co się dzieje w prawdziwości, jakby to powiedzieć, nie? Także to jest naprawdę spoko serial. I teraz go obecnie oglądam. Co tydzień wychodzi odcinek. No i oprócz tego nic więcej, żadnych seriali nie śledzę. I to by było tyle ode mnie. A jestem ciekaw, moi drodzy, jakie wy oglądacie seriale, jakie oglądaliście kiedyś, przed laty, za dziecka, jakie oglądacie obecne, jakie macie ulubione seriale, najlepsze seriale, jakie oglądaliście, moi drodzy, piszcie w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawy, jakie seriale są oglądane w szerokim świecie, albo przynajmniej w Polsce. No. I to by było tyle ode mnie, moi drodzy. Zrobię teraz fachowe wyciszenie muzyki. Uwaga. Moi drodzy, taka edycja na żywo tylko u Niklausa. Ja wam pięknie dziękuję za uwagę. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod filmem. Zapraszam was gorąco na Facebooka, na fanpage. Tamta liczba, ojej, widzów rośnie w tempie. Normalnie aż buzuje. Tam was gorąco zapraszam na streamy. Zapraszam pobrać sobie powiadamiacz o streamach, żeby wiedzieć, kiedy one są. Wszystko na dole w opisie macie. Ja lecę. Dzięki za uwagę, moi drodzy. Trzymajcie się i do zaś.